Jisoo sabo a singmung kahamno kabangma borokno Jisoo sabo saimanna musungo baksa wanchugo Jisoo mahapuro sinai baksa kheba wanchugo Jisoo Kristanoni kaitor hinai baksa khe wanchugo Jisoo jatkusu hinai mediumni basla hinai baksa khe wanchugo borokaham hinai Jisoo sabo khajani takuk tei buhukchok Jisoo sabo sini o wansukmani gyan buddhi bai sing bujiwi paimangla sing sakni sima bai eba khe o sangsarni ringmung singmung bai bujiwi paimanglak Jisoo sabo bo ongkha phan ganang kaitor tei warama singsa kaitor suknaha ongkha boni asuk thayung o sangsar ongkha boni yakung bera thai o sangsar je bono sagya sing bono bahaike bujiwi mannai bo singno saya hinke aboni bagai kathar elambago sao 2 Timothy 3:16 sao elembakni beba kokno kaitor bai koboljagoi simani abo kubuino phurungthani sugo tatalno tatal hini phunukthani sugo samung sayano charithani sugo phia kaham khe tongnani phurungthani sugo o elembakno kathar kaitor borrokni bisingtwi sio borrok kaisa pencil haise sinai hinke kaitor kathar sase phadi hinke Jisoo sabo nailayano johon phunukjakmani ekni at tei 18 no khuk tangano Jisoo sao angno alpha angno omega yaphang tei busuk hinai subrai kwplaisa kaitor sao bono phainai hinai a kaitor bo tabuk tongo agi tongo Jisoo ongkha alpha tei omega hinai sao Jisoo ongkha yaphang tei busuk hinai sao Jisoo Kristo mol brum brumni simi tongo o sangsar ha joto swnamjakya sini swkangno bo tongo tei o sangsar ha joto paithakmani yagulo bo mol brum brumno tongnai bo ongkha kwthang wanama singsa kwplaisa kaitor bono phainai hinai a kaitor bo Jisoo Kristo no teoisa o sangsaro phaipinai bono je poito khlai tongnairokno bo trangnani phainai phiaba bono poito khlaiyarokno bo busthumnani bagui phainai bono phainai hinai a kaitor bo tabukbo tongo agibo tongo hinai sao bo o sangsar snamya sini swkangno bo tongo o sangsaro hapung hatai eba dormo borok ongya sini swkangno bo tongo 18 o imai hinai sao ang kwthang ang thwi thangmase Jisoo Kristo kwthwi kaitorya Jisoo Kristo kwthang kaitor ang thwi thangmase hinai sao bo nini ani papno rojoi Calvary krusho thwi thangka naidi ang tabuk mol brum brumno kwthang Jisoo Kristo bo mol brum brumni kwthang tongnai hinai sao tei bono gori kata jora bono khawi tei toni manliya bo mol brum brumni kwthang kaitor kwthwi bai kwthwirokni ha ani yagose hinai sao Jisoo Kristo no poito khlairok salsa thwinai tei a je thwinairok salsa Jisoo Kristo ni bwskango ma basanai boni bwskango busthumjana bagui ma basanai salsa jotono horni kundlo khiklai rijaknai Jisoo Kristo singmise bichar korta tei kebo phaniya Jisoo Kristo singmise kupur singhasono asukjak nungnai tei kebo phaniya belai kheno sal hamya o jora mol painani belai sampai tongo jora belai kheno hamya tong kesep ongmani jora dakpino saimandi Jisoo sabo Kristo sabo tamo Kristo ongkha nukjakya kaitni mangtang Jisoo tei keboya bono ongkha sarboshoktiman kaitor nukjakya boni mangtang hinai sao bono pura kaitor ni mang ongui o sangsaro phaio bo se puila achaigranai salda hinai sao bo se puila sini ongui borokni ongui sangsaro borok ongui achai phainai hinai sao bo kwthang kaitor haifano bo sakno chikon khe nini ani ongui borok ongui ma phaikya tamni hinba nono ano hamjagui oro sao asik snamjakmarni slai bo se kotor hinai sao asik sing mokolbai dugui tongmani asik snamjakmarni yaphang eba puila bo se hinai sao aboni kokmang nongkha bonaroni se joto manui okhri phaio bo se joto manui snamo aboni bagui bo joto nislai kotor tei yaphang tamni hinba bo bai se kaitor sukna habai o sangsaro joto manui no snamo hinai sao Jisoo Kristo bai se kaitor sukna hani joto manui sorgoni joto manui tei o sangsaro joto manui bo snamo hinai sao sing tini joto manui upobuk khlai tongmani a Jisoo no sing hambai thai tongo kaitono sinidi Jisoo no sinidi Jisoo sabo matai rok hoda rok bugra rok
tei bokhorok bai nukjagya phano ongthun nukjanai phano ongthung bebak manino snamo Jishu Kristo se bebak snamo hini sao ning tini matai matai hini tongmani matai rekno snamnai bo Jishu Kristo hini sao hoda rokno bo Jishu snamo sungsar haha ganangai bugra rokno bo Jishu Kristo snamo bokhorok bai nukjagya phano ongthun nukjanai phano ongthun jotto manui yongsa kuksa Jishu no snamo hini sao kaitor bini yaktui bini bagui bebak sungsar no snamkha Jishu Kristo ni bagui se o sungsar snamjago aboni bagui no trik trikhe Jishu borok kha kifili thangte tongo Jishu sabo bebak manirok ongya sinino bo tongo honi sao Jishu Kristo sabo Jishu Kristo ongkha kaplaisa kaitor phan ganang kaitor mungsapano yakho sungsar matairok phayako hodarok phayako bugrarok phayako mokolbai nukjaknai nukjagya mungsa mani phan phayako apurno bo mungsa manirok ongya sinino bo tongo honi sao bono kaitor bobai thamchangma bisingtui se asik manirok janija khrapsa ongui tongo tinio jotto balance ongui tongmani jotto nobar tongmabai sing kathang tongmani sal tongmabai sing kathang tongmani bepak Jishu Kristo ni bagui se balance Jishu Kristo ni bagui se khrapsa ongui tong huni sao bo ongkha bini bwsak mothani bokhorok Jishu Kristo ongkha bokhorok huni sao motha ongkha जों जिसुनो पयत खानिरक नि साव बसे बसाकनो मोथांनाय जे जिसुनो पयत खानिरक बरक मोथांजाकनाय नि साव इ जिसु ख्रिस्टनो मोथांनाय बसे बसाकनो मोथांनाय बसे मिसे बेबाकनि बखरक अंगुइ मानना तैखे बसे पुइला कुथैनि मोथाङै तिसाजाकनाय जिसु ख्रिस्ट सिमिसे जत्तनि सलै बखरक नि साव जिसु ख्रिस्ट सिमिसे पुइला कुथैनि थाङै बासाव जिसु ख्रिस्ट जुदि कुथैनि थाङै बासाव हिनके bonoje poito khlainirok bo kuthini thangai basafinai tamni hinke sajla katsi kaitor haino abo kaitor khasongma baise ongo Jishu Kristo suknaha jepro ya karei sangsara borok hai ongi phayo aprobo pura kaitor no kosol no hnisao kaitor haino hnisao kaitor khoroksase hinai kathar enabago samani amon bagi kaitor abo kebuya abo Jishu Kristo hnisao Jishu Kristo ni bisingtino kaitor oni mangtang no prakash khlaikya sini thanio Ake sajlani bisingtui bebak sangsano bobai katharna hwnui kaitor kha songkha oro singnugo bini sajla kurso theirimani bisingtui kaitor katharikha ake abobaino sangsar bai suknahani bebak no bobai katharikha sing oro nugo Jishu Kristoni bisingtui simise kaitor o sangsano katharu hni sao aboni manino sing kaitor bai Ishwar bai srishtikorta bai o sangsar ha jotto manui no snamnaisa bai sing haksa longui tongmani bobai sing kasal mangui tongmani tamni sing bobai kasal mangui tongmani kathar elembakno sing naikhe saimano sing jottono sumsok ganang sing jottono lama korok baikha sing jottono saksakni simo himbaikha keho phano kubuino naitunai kwrwi keho phano kaitono naitunai kwrwi bebakno lama korok baikha hinai sao sing ning ang jottono sumsok ganang ani wansukma ani naharma kahamya sing jottono sumsok ganang sini kungsukmani saktormani bai sing sumsok ganang ongui thangka sing sugya ongui thangka sing sumsok khlaimani bagui a kaitor bai sing salmang salmang salui thangka kaitor bai salmani bagui sing salsa theinai yagulo sing kaitor bai bisar bo thumjaknai abo bisikse kirima singsa kaitor bai bisar thumjanani hinmani abo belai kheno wana ma singsase sing a bisaro tamongnai abono bo saimana nango a bisaro kaitor sini sayano phunugiri nai tei mol brum brum horni kundulo khiklai burinai a horni kundulo wahului kabui ma tongnai abo nongkha tewaisa theinmani hinkhe takurok bukhurok a tewaisa theinmani morkini yakni katinani hinkhe sing bujo basaya tongnani nangnai bujo basaya tongnani hinkhe sing tamo khayan nang himalay sini kwbangma saya sumsorokno sing khoma manani nangnai sini a saya sumsokno khoma rinai sabo hingkake o sangsar ha ganangai kebo phano sini pap ni bagui sacrifice sini pap ni bagui bolidan dinai sini pap ni bagui thui saklainai kebo phano kri khoroksa phano kri Jishu no kari aboni bagui Jishu Kristo sibise nini ani pap no nini kwbangma lasima singsano nini kwbangma sayano nini miyani tinite khanani jotto pap no boni khorogo rujui bo kalbari kurso थियो tei bo phobjago tei saltarni salo thangai basao bo haino hai bo sukna ho thangpuro saiklangi thango
संसार हा ganangui ani kothoma gaham pedi je poito khlainai bono ani bisingo sitok dihini tenio Jisu Krishno je poito khlainai je bukuk bai gosinai bo motangjaknai aboni bagino oro sao bini sajda kurso thiri mani bisingtui kaitor katharika hani sao Jisu Krishno thrimani bisingtui se sing kaitor bai saljak tongmani kaitoni ganao phai sokpayo kaitor bai hak saljak tongmani kaitor bai kathai maya tongmani tei kubui kaitono khulumui manya tongmani sing janija tagjak matanyok khulumui janija musungtui janija sak sak musungtui himi tongmani phiaba Jisu Krishno thrimani bisingtui se sing kaitor bai sarvashaktiman Ishwar bai sing somporko sthapono halok snamjago hake abo baino sangsar bai sukna hani bebak no bobai katharika ni sao sukna hao thangna hangkangke Jisu Krishno kari sini te kuno lama krei Jisu Krishno singmise sukna habai o sangsani yakhili a yakhili kri hingangke sukna hao thangai manai ke bufano kri khoroksa phano kri aboni bagino Jisu Krishno sao angno lama angno kubui angno mothangnai ani bisingtui phaya hangke kebo phano a phanaro thangai manya heni sao ing kwbangma lama naitugui tongoi mano haifano a Jisu no kari nini mathangjak mung kri a Jisu no kari nini yakhili kri tamni hinba bo simise nini ani papni bagui thiyo norok hamya khlaima bai hamya wansukma bai norok salcha kaitor bai hakcha longoi tongmani bini kena ari ongoi tongmani naidiba wansukdi sing bojaga tongmani ning ang kaham de sini sing kahamya sing hamya khlaima bai hamya wansukma bai sing kaitor bai hakchal bongoi tongmani te kaitoni kena ari ongoi bo tongmani hini sao phiaba kaitor tabuk bini boskango norokno kothar ke kufur ke tei majra kri khe tubuna bagui bini sajda thrimani bisingtui norokno bobai katharika je Jisuno poito khlainai boni kwbangma somsok tongphano Jisu Krishno boni papno khoma khlai kufur khlairika hani sao tamni hinba somsoni bagui thui saklajakha at thui bai papno susajakha hani sao aboni bagui Jisu simise sini papno susana bagui thui saklayo haifano norok poito khlai krakhe kha songsa sugui mase matong thai klayo pia kothoma kaham khana puru norok khatung khaja ongmani aroni norok bigrok thai krui udrumudru ong thai krui bicholito ong thai krui hini samase ang Paul o kothoma kahamni seleng ongphika sungsani jotto boroni thani pirjakmani omono a kothoma kaham ongkha nono khakchang nai kothoma kaham nongkha nono mothangnai kothoma kaham nongkha nono sumsukni khoma khlai kaitoni jolimani yakni phioknai kothoma kaham nongkha nono mothangnai muktirinai kothoma kaham nongkha ubui kaitono manmani soi kaitor bai kiringai manmani tinini a kothoma kaham no je khananai borok biswas khlaikakhe borok mothangjaknai tei mungsabo khlaina nangliya tei dormobo khlaina nangliya sing mungsabo hakchalo thangna nangliya Jisu Kristo nono ano mothangna bagui jotto khlaibaikha boni khairoma baise bo sini jotto somjongno susabaikha sing poito khlaima bai simino sing mathangjaknai awasik bara kothoma gaham tei tamotong aboni bagui khajani tahokte buhukchong norok yang nahari lama korowui tapongdi kaitor kathar no sing yang oro thangui naitugui manya bose singno naituknai sing bono snamui manya bose singno snamnai yapango kaitor nokharok tei hayungno snamkha bebak no bose snambayo o nokha ha bufang wafang tuima tuilang onya simino kaitor tongo bo agini simino mol burum ni simino bo tongo bo se kubui kaitor apro mungsapono dormo ongyakho mungsapono borok phayakho aboni bai kaitor khoroksa se kaitor kwbangmaya angno subrayung tei khoroksapono kurui anokari tei kubun kaitor kurui ning ano sawi manya phano ang nini bwsango ri khanai salkabai ni simi salthangbai joratui borok sawi manthung anokari tei khoroksapono kurui anokari tei oro subrayung kurui oro belai kheno phang ke sao kaitor khoroksa se bonokari tei khoroksapono kaitor kurui hini sao kaitor khoroksa se a kaitor kebuya abo ka Jisu Kristo ni bisingtui simise salkabai ni simi salthangbai joratui nini ani para beser Jisu ni kok sokpaikha tamni himane bo jotoni kaitor ongmani bagui angno pohor snamnai tei manak khlainai angno bwkha srangreo tei angno bwkha butharo angno subrayung omoro bebak no khlainaisa tamni hinba nokharokno snamnaisa subrayung hai hini sao bo sakphangno kaitor bono hano samo tei tago tei bono songsao bo omono gothokya ke snamya tongthaini bagui se snamo
bo haihini sao angno subrayung ano kari tei kubunni puri tei khoroksa phano puri belai belai hambai khajani tahok tei buksong